Que nuestros antepasados viajaran de un lugar a otro es una de las cosas que nos permitió evolucionar. Los exploradores tenían ese instinto nómada que los hacía viajar a lo loco sin tener ni idea de lo que iban a encontrar. Es una puta locura si lo piensas. Ellos fueron los salvajes valientes que arriesgaron sus vidas de forma muy loca y muy inconsciente. Se fueron adaptando a los nuevos entornos y evolucionando a lo bestia hasta quedarse postrados en el sofá de forma sedentaria. Sí, es un hecho, nos hemos vuelto mucho más cobardes en ese aspecto. Quiero decir, hay gente que sigue viajando de verdad, en plan mochilero, a lo Alexander Supertramp. En la incesante búsqueda de sabiduría, el ansia de aprender pasa por el mono de viajar. Pero la realidad es que la mayoría de los que viajan lo hace en plan turista burbuja, que lo llamo yo, con todos los lujos, sin adentrarse en cada cultura a saborear su esencia y básicamente viendo a los pobres desde el otro lado del cristal. Hay que conocer lo que algunos llaman partes feas, conocer lo que no quieren que veamos, pero que en realidad es lo que más abunda. Si fuera cierto que viajar sin más te hace sabio, las azafatas, los políticos y los pilotos serían los más sabios, ya que están todo el día de aquí para allá. Pero no, es la necesidad de inmersión la que te hace sabio, la de querer conocer de verdad nuevos lugares, conocer las raíces de los otros lugares. Es esa la experiencia que cura el racismo y la intolerancia, es esa la experiencia que te hace más humano. Conocer otra gente, con otra forma de pensar y de vivir, es lo que te dará la perspectiva y la conciencia para enriquecer tu alma y comprender nuestra fugaz y absurda existencia. Y es esa humildad, amigos, la que te hace sabio. Además, una de las cosas más bonitas que se encuentran viajando es la amabilidad de la gente. Y yo cuando hablo, lo hago con el alma, así que me voy a permitir el lujo de daros un consejo a través de mi humilde experiencia en este mundo loco. Explora, sueña, descubre. No pierdas nunca esa curiosidad que tenemos cuando somos niños. Sé un Peter Pan en este mundo de adultos aburridos. Pero ten cuidado, no hace falta ser como Alexander Supertramp del todo y desoír los consejos de los demás. Prepárate para hacer frente a lo que te puedas encontrar por la vida. Conviértete en sabio aquí antes de buscar más fuera. No seas idiota, por muy de mente abierta que seas. Cuidarte mientras exploras el mundo no es sinónimo de cobardía, sino de inteligencia. Conócete bien, llévate a alguien que quieres y que quiera ir tanto como tú a donde sea. Pero hazlo todo con mucho cuidado. Los viajes tienden a sacar lo mejor y lo peor de cada persona. Por eso creo que si no estás seguro de si la persona a la que amas es la definitiva, llévatela de viaje y verás. Si el viaje de bodas fuera antes de la boda y no después, seguro que no habría tantos matrimonios que fracasan. Y es que sí, nadie se da cuenta de lo hermoso que es viajar hasta que vuelve a su casa y pone su cabeza en su vieja almohada. Sí, esa que tienes, que es súper deforme y huele raro, pero que es la mejor almohada del mundo para ti. Como sabéis, antes del verano hice mi primer viaje transatlántico y fui hasta México. Y ahí me tatué en una pierna bien grande para que no se me olvide jamás: Stay Wild, mantente salvaje, lo que para mí además significa mantente original, mantente libre y no te dejes manipular, jamás. En fin, viajar. Me apasiona este tema y espero que os haya gustado mi reflexión y que caminéis por la vida con la mentalidad de un viajero loco que aprende a vivir. Por eso, no es casualidad que mi lema, ese que lleva 4 años en la descripción de todos y cada uno de mis vídeos, sea: me gusta aprender, aprendamos juntos, caminando, aprendiendo a vivir, construyendo conciencias, armando mentes, coleccionando sonrisas y respetando ideas. Alcanzaremos nuestros sueños. Y por último, voy a citar a un escritor francés que decía que viajamos para cambiar, no de lugar, sino de ideas. Comparte el vídeo si te ha gustado, déjame un comentario y una manita para arriba. Os quiero. Un abrazo de koala. Agur.